Governu muda estátua Sagrado Coração de Jesus iha Igreja Becora oin, tanba kona alargamentu estrada. Iha kuarta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi membru governu no sarani sira muda estátua Sagrado Coração de Jesus iha Igreja Becora oin, kuaze metru 1 ba kotuk, tanba kona alargamentu estrada diresaun Kuluhun ba Fatuahi. Governu muda estátua ne'e ba kotuk, tanba husu ona autorizasaun ba parte igreja. Ita-nia Exelénsia Señór Primeiru-Ministru mai hotu iha ne'e, tanba Primeiru-Ministru hakarak asiste direta. Ne'ebé ohin mai ita muda, la'ós muda barak liu, mas tanba nia depois de sobu tiha lutu ne'e kuaze 1 metro 20 mais ou menos mai laran. Entaun, estátua ne'e, kuandu mai, estátua ne'e besik liu fali ba ne'ebá. Ne'e maka ko'alia ho bispu, ho amu sira hotu iha ne'e, sarani sira hotu, Primeiru-Ministru husu para atu muda uitoan mai ne'e, ne'e maka ohin ita foin mai muda. Mas atu aproveita mós oportunidade ida-ne'e, atu hato'o mós agradesimentu tomak ba komunidade sira hotu ne'ebé iha parte ida-ne'e kooperasaun di'ak. Ne'e hatudu ita to'o iha konsiénsia ida katak ita hotu-hotu hadomi ita-nia rain. Ita hotu hakarak ita-nia rain ne'e la'o ba oin. Ita dala ruma ita dehan ita hakarak hadi'a ita-nia rain, ita hakarak buat hotu di'ak, mas ita lakohi koopera, ne'e problema boot ida, lae? Mas ita ne'e, husi igreja hatudu ezemplu di'ak ida. Kooperasaun di'ak tebetebes, padre sira hotu entrega ba governu atu muda. Ne'ebé ohin mai ne'e ho Señór Primeiru-Ministru, SEATOU, amu sira hotu iha ne'e, ita hamutuk para atu muda tiha estátua ne'e mai, halo hotu, halo di'ak fali, lutu halo fila fali, prontu, estrada ne'e bele, alargamentu ne'e bele la'o ona para prosesu sira seluk, halo pedestrian buat sira ne'e bele la'o. Imi hatene ita, apezar ita duni tempu mós, para tempu badak ne'e bele finaliza ona estrada ne'e. Oras ne'e ita bele haree fali ba parte seluk. Antes ne'e, governu sobu ona komunidade sira-nia uma ne'ebé kona alargamentu estrada hahú husi Kuluhun to'o Fatuahi. Ekipa kobertura, GMN.